akaudeka ndulu amene chifata alibe nsonko akafika pa boda pajango apanga clear ziyathandiza kunena kuti popanga zinthu zawo zikhale ndithu zinthu zadongosolo. Chifukwa yake tikuyamika boma kuti chinthu ichi timachifuna takhati kulira kwa nthawi yayitali lero tsopano boma lamva pempho lathu. Ndipo polankhulapo pankhani modzi mwa anthu omenyera ufulu wa anthu aulumali Alatim Matenje wati kuchotsa msonkho pa zipangizo zomwe amagwiritsa ntchito anthu aulumali kuchititsa kuti anthu ambiri aulumali athe kugula zipangizozi. Sichimachiganisa komwe ndinene kuti akankoyamba kuti pa Malawi budget ikhalepo ya assistive devices komanso even disability trust yakwera kwambiri zimene zili zinthu zoyamikika komanso zozindikirika kuti even pandale kunena kuti tayambapo tsopano kuti tikupangira zinthu limodzi. Chifukwa kupangira zinthu limodzi simupanga wina wake sakulandira zina zake, ndiye apapa tayambapo ndithu kupangira zinthu limodzi. Chifukwa assistive devices iwo achita enable anthu atikwanitsira anthu kukalima kukapanga business kugwira ntchito zosiyana zitheka chifukwa choti assistive devices iwo akudziwika kuti apezeka. Phungu wa dera lapakati kumvuma boma la Salima a Joel Chigona yemwenso ndi nduna ya za ntchito wayamikira bungwe la Chisilamu la Faizani Global Relief Foundation chifukwa chothandiza boma kuthetsa vuto la njala pogawa chakudya kwa anthu m'madera osiyanasiyana. Achigona amalankhula izi ku Sengabe ku Salima pamene bungwelo limagawa chakudya. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Anthu pafupifupi 4,000 anasonkhana ku Sengabe mboma la Salima kukalandira thandizo la chakudya chosiyanasiyana chomwe linapereka bungwe la Chisilamu la Faizan Global Relief Foundation mwezi uno wa Ramadani. Polankhula pamwambo opereka thandizolo, phungu wa dera la pakati chakuvuma mboma la Salima a Joel Chigona omwenso ndi nduna ya za ntchito anayamika bungwelo chifukwa cha thandizolo, komabe anapempha ena akufuna kwabwino kuti nawo athandize kamba kuti vuto la njala mderalo ndi lalikulu kwambiri. A Joel Chigona anati mderalo mawanja ambiri akuvutika ndi njala chifukwa cha ng'amba komanso mvula ya njomba yomwe inagwa chaka chatha. Ineyo ndisangala kwambiri fa nyengo ino ya Ramadani makhanyango yovutira kwambiri kwa anzathu amene akusala chifukwa pena makhala kuti chithandizo chakudya alibe. So kubwera kwa FGRF kwatithandiza kwambiri kuti tipepukeko kumbali ngati yopereka kwa chithandizo. Toyamba tithokoza president athu a Professor Arthur Peter Mutharika potiganizira tinalandiranso chimanga cha lilifi chimene chinatipeza koma monga mukudziwa kuti sikuti chingakwane onse ena abezi naperewera. Ndipo mayi Ande Huseni amudzi mwa Mikute 2 dera la mfumu yaikulu Maganga mboma la Salima akuyamika chifukwa cha thandizoli. Vuto ndeli lipo losowa chakudya vuto so lilipo solambiri ko basi koma baba tikuyamika poti nthawi ino ena mazari kuti pena akhala bungwe lili kuzatigayira apo totha kuyamika mavuto ndi osatha m'manyumbamo mavuto ndi ambiri. Mawu ake mkulu wazofalitsa nkhani ku bungwe la Faizan Global Relief Foundation Ibrahim Omar Mataya anati kupatulapo kuthandiza asilamu pa nyengo ino ya Ramadhani, thandizolo ndi mbalinso imodzi yothandiza boma kuchepetsa vuto la njala lomwe lagwa m'madera osiyanasiyana a dziko lino. Ndipo iwo anati pofika pano agawa kale chakudya kwa mabanja okwana 15,000 ndipo anati bungwe lawo lipitiriza kupereka thandizoli. Mukaona trinawo ma projects yosiyana uti ikuthandiza anthu throughout Malawi. Bungwe yathu mu Ramadan daonjezera kupasa kuthandiza kugwirizana manja ndi boma so because tikuziwa ka wina aliyonse mu Malawi so pano zinthu zinalipo pino tikuthandizana ndi aboma tigwirizane pamodzi titejara mu Malawi yathu. Bungwe la Faizan Global Relief Foundation lapereka kale thandizo la chakudya maboma a Thiolo, Blantyre, Salima ndipo posachedwa apa likhala likulowera mboma la Mangochi. Bungwe la Faizan Global Relief Foundation FGRF adalikhazikitsa ncholinga chofuna kuthandiza anthu m'madera osiyanasiyana pa dziko lapansi kuthana ndi mavuto amene akukumana nawo mu nyengo za makono zino. Isaac Jali, MBC, Salima.
Munkhani ngati yomweyi kampani ya Presken Limited yapereka thandizo la chakudya kwa mawanja 2254 madera a mfumu yayikulu Katunga ndi Maseya boma la Chikwawa omwe anakhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi sabata zapitazo. Mese Zamawa wafika ndi ripoti. Anthuwa ndi omwe akhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi komwe kwachitika mderali sabata zingapo zapitazo kamba Kanamondo Gezani pomwe mvula yamphamvu inagwa mowirikiza, ndipo kampani ya Presken yathandiza anthuwa kutsatira ngoziyi. Mkulu wa kampaniyi Bryson Nkomantu ati thandizoli ndi la ndalama zokwana 51 million kwacha. Ndipo cholinga chathu ndikunena kuti time nawo limodzi anthuwa, tili nawo limodzi konkuno, timakhala nawo limodzi konkuno, mavuto awo ndi mavuto athu. Ndifaike tinanena kuti tichitepo kanthu. Mwina mukuziwa kuti nafenso vuto limeneli latikhudza mbali ina kumene tikukhalako, kuti nafenso maponde athu anazaza ndi madzi ndi kusefukira. Pambali poti tikukonza mavuto amene wakuti mbali yathuyo asazachitikenso, tinaonabe kuti ndichofunikira kuti pamene anthu akusowa pokhala, pamene anthu akusowa chakudya, tagwire dzanja kuti nawonso athandizike pamene akuyembekezera kuti enanso akufuna kwabwino akhoza kubwera ndi chithandizo china chowonjezera. Phungu wa derali a Gerard Bede ayamikira kampani ya Presken powathandiza anthuwa mu nthawi yake. Tikoza kwambiri kampani ya Presken pozati gwira pankono anthu atakhudzika ndi madzi sabata yathayi. Sonza kuti bwina Presken apo zatithandiza ine mphabe ena akufuna kwabwino kuti abwere atigwire pankono pozindika kuti anthu amene akhudzidwa ndi anthu okwanira 2254 kwatiyo Katunga komanso tiye Maseya. Ndiye pamene Presken abwera amene akufuna kwabwino akhoza kubwera athandize anthuwa. Ndipo mmodzi mwa anthu omwe walandira thandizoli Mercy Chimwenye wayamikira kampani ya Presken kamba ka thandizoli ndipo wapemphanso ena akufuna kwabwino kuti awathandize. Thandizo limene talandira lero litithandiza kwambiri chifukwa nthawi imene madzi anabwera sinaloyembekezera zambiri takuwa apapa lero tikusangala kuti kampani ya Presken yatiganizira tikadya ndithu ndipo tikuyemba kuti ngati makampani ena inabunge ena akatithandiza tithandizira. Padakali pano manja ena akukhalabe m'misasa kamba ka ngozi ya madzi. Mercy Zamawa, MBC, Chikwawa. Bungwe la International Organization for Migration IOM kuno ku Malawi lapempha makonsolo mdziko muno kuti akhale ndi chidwi chothandizira ntchito yochepetsa mavuto omwe anthu okhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi amakumana nawo. Mkulu ona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ku bungweli kuno ku Malawi Simon Master apereka pempholi ku Mangochi pamene amapereka ndondomeko ya ntchito yomwe yakuyembekezeka kugwira pofuna kuchepetsa mavuto omwe anthu okhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi amakumana nawo. Sotini Ndazi walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Ngati njira imodzi yofuna kuchepetsa mavuto omwe anthu okhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi amakumana nawo, bungwe la International Organization for Migration likuyembekezeka kugwira ntchito yomwe idzithandiza anthuwa mchigawo chakumwera kwa chipululu cha Sahara kuphatikizapo dziko la Malawi. Malingana ndi mkulu ona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ku bungwe la International Organization for Migration kuno ku Malawi, Master Simon, maboma asanu ndi awiri 7 ndomwe akuyembekezeka kupindula ndi ntchitoyi yomwe igwirike ndi thandizo lochokera ku bungwe la European Union. Mwazina kudzera mu ntchitoyi bungweli akuti limanga malo omwe anthu okhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi adzikhalamo mongoyembekezera. Senta koma kulibe tindilongosolana kuti tikhoza kumanga komalo ngati amenewo komanso kuonesa kuti tithandizane ndi district council kuti malo amene komangidwa ma evacuation center kukhale ndondomeko yoti izitha kusamala malo aja kuti ngakhale nthawi imene kulibe ngozi yogwa mwadzidzidzi kapena kuti kulibe kwa anthu malo aja azikhala kuti ndotetezedwa komanso osamalidwa. Mawu ake mkulu ona mapulani azachuma ndi chitukuko mboma la Mangochi a Newton Munthali ayamikira bungweli chifukwa chosankha Mangochi kukhala limodzi mwa maboma opindula nawo. Ndiona kuti limbikisa kuti anthu asasunthe chifukwa cha madisaster kapena nkhani zimene zimabwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo.
ngati akusuntha komabe kumene akupitako akakhale kuti kukhala resilient to these shocks. Madera amafumu Makanjira, Chowe, Chimwala ndi Jalasi ndi ena omwe akuyembekezeka kupindula nawo mu ntchito zomwe bungwe la IOM likuyembekezeka kugwira m'boma la Mangochi. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. President Mutharika walamula kuti malo onse amene anthu amakumana kuphatikizapo malo a ntchito ndi msukulu muyikidwe zipangizo zolimbikitsa ukhondo. Anthu aulumali ayamika boma chifukwa chowonjezera ndalama za mthumba la Disability Trust Fund kufika pa 2 biliyoni kwacha, komanso kuchotsa msonkho pa zipangizo zomwe amagwiritsa ntchito mu dongosolo la chuma la chaka chino mpaka chaka chamawa. Ndipo amalonda omwe amagulitsa zipangizo zogwiritsa ntchito mphamvu za mbwereza awalangiza kuti adzitsata malamulo a dziko lino okhudza malondawa. Takulandiraninso tipitirize ndi nkhani yokuti bungwe la Harvest Plus Solutions lati likufuna kuchulukitsa mbewu ya chimanga chachikasu chomwe chimakhala ndi vitamin A. Mkulu wa bungweli mdziko muno Adelings Phiri wati ngakhale nyemba za mchere wa zinc komanso mbatata ya chikasu sizimavuta kupeza, kampani zopanga mbewu zakhala zikukumana ndi mavuto pochulukitsa mbewu ya chimanga chachikasu. Izi ndikamba kakuchepa kwa mbewu yomwe amagwiritsa ntchito pochulukitsa mbewu zina. Godfrey Maocha walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Chisomo Break. Boma kudzera mu ndondomeko yoona kuti anthu akudya zakudya zopatsa thanzi ya National Nutrition Multi-Sector Strategic ya mzaka za 2025 mpaka 2030 likuonetsetsa kuti nzika zake zikudya zakudya zofunika pa thanzi la munthu. Zinthu zitatu zomwe ndondomekoyi imaunika kwambiri ndi monga nyemba zokhala ndi mchere wa zinc, chimanga chachikasu ndinso mbatata yachikasu. Koma mbali imodzi yofunika kuyiunika bwino ndi momwe anthu angachulukitsire mbewu za mtunduwu. Aphiri bungwe lawo lapanga mgwirizano ndi bungwe la Quality Basic Seed lomwe lili m'mayiko a Kenya ndi Zambia kuti ligwire ntchito yochulukitsa mbewuyi. Zikatero ndiye kuti mbewu itha ikupezeka m'madera ambiri. Komanso tikufuna tiaphunzitse makampani awa aku Malawi kuti kwa iwo wokha atha kupanga mbewu ya foundation, ncholinga choti msogolo muno atha kugwiritsa ntchito foundation seed nkumaza panga mbewu ya certified seed. Izi zitithandizira kwambiri. Ndiye mgwirizano wathu ndi Quality Basic Seed uyamba chaka chino kuzera mu zaka zitatu zikubwerazi. Mphunzitsi wa za mbewu ku sukulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luana Akandodo Maganga ati ganizoli lithandizira pa ntchito yomwe boma kudzera mu nduna wa zamalimidwe likuchita. Bungwe licha la kafukufuku mu Ministry of Agriculture la DAS nthambi imeneyi akhala kupanga kafukufuku kutulutsa mbewu ya chimanga cha orange. So panopa tili ndi MH39A, MH40A, MH42A, MH43A ndiye naotero oti ndi achimanga cha orange anavomerezeka ndipo ali pansika. Malinga ndi nthambi ya bungwe la United Nations yoona za ana ya UNICEF, 23 mwa imfa 100 zilizonse za ana zimabwera kamba kakusadya zakudya zopatsa thanzi. Amalonda omwe amagulitsa zipangizo zogwiritsa ntchito mphamvu za mbwereza awalangiza kuti adzitsata malamulo a dziko lino okhudza malondawa. Wapereka langizoli ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA a Frank Mphulupulu, pomwe amayendera sitolo zina mu mzinda wa Blantyre, komwenso apeza kuti anthu ena akutsatira malamulo ndipo ena sakutsatira. Tili ndi ripoti.
Pofuna kuti anthu ambiri athe kukhala ndi kuthekera kokhala ndi magesi, boma likuyika ndondomeko zosiyanasiyana zofewetsa kafikidwe ka magesi. Imodzi mwa njirazi ndi kuchotsa msonkho pa zipangizo za mphamvu ya magesi ambwezera. Pomwe msika wa katundu uyu kukula, mabungwe a boma a MERA, MRA ndi MBS agwirizana pofuna kuonetsetsa kuti katundu wa mgululi ndovomerezeka m'magawo onse. Pofuna kukwanilisa izi, abungwe la MERA ndi MBS ayamba kuyendera sitolo zogulisa katundu uyu. M'mawu ake atayendera sitolo zina zogulisa katundu uyu mumzinda wa Blantyre, mmodzi wa akuluakulu abungwe la MERA a Frank Mphulupulu ati nzofunika kuti eni sitolo azitsatira ndondomeko ndi malamulo pomwe akugulisa katundu uyu. Amphulupulu ati katundu yemwe ndi osapangidwa bwino angathe kudzetsa ngozi zomwe zingaphe anthu komanso kuononga katundu. Zimati zikakhala kuti sizinapangidwe bwino, zimatha kupezeka zoti sizimaonongeka zokha, zitha kuononga nyumba, zikhoza kuononga anthu ndi zina zotero. That's why zimakhala mu gulu lina lake loti liziyenderedwa olo pakhale akadaulo ena yake oziyang'anira. Mwina ndi chifukwa kuli MERA komanso Malawi Bureau of Standards komanso ndi anzathu kuma borders a MRA. Tinganene kuti tikuwina chifukwa panopa mukaonesesa mupeza zoti mwa anthu 100 ena aliyonse 25.9 ndi amene akupeza magesi mdziko munomo. 25 amene wa muzapeza zoti 14.6% ndi amene akupeza magesi kupatulapo Eskom. So ndiye kuti 11 point chakuti ndi amene akupeza magesi kuchokera kuchani ku Eskom. So mukaonesesa amene wawo amene ali outside Eskom koma akupeza magesi ndi ambiri. So ndiye kuti mphamvu za mbwezerazi pang'ono ngati ziko zikutithandiza. M'mawu ake mmodzi wa akuluakulu a bungwe la MBS Amasozi Mwene Fumbo ati bungwe lawo lili ndi ukadaulo ndi zipangizo zonse zoyenerera kuyeza zipangizo zotere. Ifeyo ngati Malawi Bureau of Standards tipitirira kuonesesa kuti pa market zipikisheni zikupitirirabe even monga tukamba lelolo tiliso kali ndi matimu ena akupanga ntchito zomwezo zimene timapanga ngati Malawi Bureau of Standards. Chachikulu so tipitiriranso kupanga mgwirizano ndi anzathu a MRA komanso a MERA. Chachitatu tipitirizabe kutenga mastepe onena kuti amene ali ndi makatundu osavomerezeka, amene ali ndi mavuto. Wina makatundu yemwe ali mgawo limeneli ndi ma solar panel, mabatiri a solar ndi zina za magesi amphamvu za mbwezera. Fresh Nawa, MBC Blantyre. Chipani cholamula boma cha Democratic Progressive DPP chatsindika kufunika kuti anthu asankhe atsogoleri a chipanichi omwe ali ndi kuthekera kothandiza mtsogoleri wa dziko lino Profesa Mutharika pamasomphenya ake otukula dziko lino. Wachiwiri kwa president wa chipanichi mchigawo cha kumpoto a Japi Muhango amalankhula izi pa misonkhano yoyimayima yomwe anachititsa kudera lapakati mboma la Rumpi. Alex Mwangosi walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Jackson Sichali. Olankhula pa misonkhano yomwe anachititsa kudera lapakati mboma la Rumpi, Amuhango anati boma lotsogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika layika mtima pa chitukuko cha dziko lino kuphatikizapo boma la Rumpi. Ajape Muhango omwenso ndi nduna ya zamtengatenga ndi ntchito anati cholinga cha ndondomeko za chitukuko zomwe boma lakhazikitsa ndi kufuna kukweza miyoyo ya anthu komanso kubweretsa mchimake chuma cha dziko lino. Apa Amuhango anapempha anthu akudera lapakati mboma la Rumpi kuti adzavotere Awalita Mkandawire omwe adzathandize mtsogoleri wa dziko lino pa masomphenya ake otukula dziko lino. Tinabwera kuno Rumpi Central lero kuzapempha anthu akuno kuti pa chisankho chimene chikubwera cha pa 17 March mwezi omwe uno atuluke mu nyinji akamvotere Awalita Moyo Mkandawire amene akuyima chipani cholamula cha Democratic Progressive Party pasifukwa Awalita Moyo kwawo ndi konkuno amachokera ku Rumpi konkuno wabadula kuno okulira kuno. Sifuna kuti bwesa kuno kwa alendo ochoka ku maboma kwina kutazeme MP kuno ayi chamba chimenecho tikhulupira kuti Awalita ali ndi zonse zomendereza kuti athandize chitukuko kubwera kuno ku Rumpi Central.
wachiri kwa nduna za umoyo Charles Chilambola anati nkofunika kuti anthu asankhe oyimira chipani cha DPP pa mpando wa phungu chifukwa boma lili ndi mapulani ofuna kukuza zipatala zing'ono kuphatikizapo chakanyerere mbomali. Zipatala tikhala tikupanga upgrade chifukwa chimene tikufuna njonera kuti ma services athu tipereke kumadera kumene kuli anthu akhale nazo pafupi monga maternity toyankhula za matheater mbuyo mu matheater anali chabe ku district hospital pano patifuna matheater apite ku ma community hospital. Chisankho chapadera kudera lapakati mboma la Rumphi lomwe linakhala opanda phungu mtsogoleri wa dziko lino atasankha Enoch Chihana kukhala wachiwiri wina kwa president chichitika pa 17 mwezi uno. Pa misonkhanoyi panalinso governor wa chipanichi ku chigawo cha kumpoto Christopher Mzomera Ngwira omwenso ndi mlangizi wa president pa nkhani za ku nyumba ya malamulo. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Mutharika walamula kuti malo onse amene anthu amakumana kuphatikizapo malo a ntchito ndi msukulu muyikidwe zipangizo zolimbikitsa ukhondo. Anthu aulumali ayamika boma chifukwa chonjezera ndalama za mthumba la Disability Trust Fund kufika pa 2 billion kwacha, komanso kuchotsa msonkho pa zipangizo zomwe amagwiritsa ntchito mu dongosolo la chuma la chaka chino mpaka chaka chamawa. Ndipo amalonda omwe amagulitsa zipangizo zogwiritsa ntchito mphamvu za mbwereza awalangiza kuti adzitsata malamulo a dziko lino okhudza malondawa. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti. Tukufunirani choti cha malitiri chopambana. Ndine Mai Mtumodzi ndabweranso ndi program ya Today on the Farm. Iyi ndi nthawi imene timakhala kupita pamunda kukaphunzira kuti kodi akulima mbewu zanji, akuweta ziweto zotani. Ndichoke chofuna kuti tipereke mwayi kwa anthu osiyanasiyana kuti nawonso adzitauziwa zimene anzathu akuchita. Ndicholinga chofuna kupititsa patsogolo ntchito za ulimi chifukwa timadziwa kuti ulimi ndi gwero la chuma cha dziko la Malawi. Lero tili ku ACG Organic Farm kuna njiri mu mzinda wa Lilongwe, ndipo ena akafa amene ndi achivati Gondwe. Takulandirani ku program yathu. Yesu ndakulandira. Mwina tingoyambira bikungwa kumbutsa anthu ena mwina akudziwani ena sakudziwabe kuti kodi